Chini o gari no sokchanai, jeska pha manjak nang thung, akol kwrwi, giyan kwrwi, bini dehero kisa phano mai chamani giyan tongna nango. Aswk da giyan kwrwi tong bini dehero, uansukna nango, kaisa kaisa ni gari khoksa khoknwi ni mal ya le bo. Bahai khe hai khe soksa kalak bini bwkhao aswk da maya kwrwi manjak nang thung, jeska phano bono naitugwi karwi mana nang thung, mwkhang phano naina muchungkha ang bini kisa. Bono jeska phano romna nang thung hai se. Khapangni takhuk tei bukhuk chong, chwng je o spot o chwng phailaikha je malkhung sokchajakmani, chini dra Manoj Kumar Debbarmani bini logini, bini bihik baino chwng koklam salainai, bo bahai khe sokchajakha, bo time rogo tonwi, khe bihik baino chwng koklam salainai. Basai sagari bo time rogo sokchajakha. Sokchajakmani time hwnkhe to 11ta, chwng Khowai o thango, chwrai tuna hwn thangmani, chwng pherogwi phaikha, pherog phaimani chwng oro sokphaikha 10ta time o. Hinkhe ayang phaiwi chwng nogo phaiwi tukui musui, hinkhe chwrai bo masa hamya tongo ani, sori hamya. Hinkhe bo bo sapung mai chajakya hinwi bono tiffin rok kisa charkha. Hinkhe charwi paiwi mami songkha ang, mami rok muthungkha. Hinkhe chwraini banta hinwi aluk baja kisa serkha. Serwi paikha hinkhe mai chanai hinwi hino. Hinkhe ang ani logini borok sakha, mai chana phano ang leptin khai phaigana. Leptin khai phaikhe chwng mai chalaisinai, mai chai thulaisinai. Hinwi sakha hinkhe da ko, hinkhe ang leptin khaina thangwi srapsa hinkhe no yang gari Time buphuru norok mai chana tukuna hwnmani buphuru? 10:30 rok wngkhana aphuru kaita o. Hinkhe gari kamani hinkhe bwswk bo time kamo? 10ta. 10ta na? 10ta thik. Kasi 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 10ta thik. Hinkhe chwng to phaina phainani kisa okoi thang bwle hacham kai phainani ba tubo horni. Ba hinkhe ang leptin khaiwi okoi chalaiya hinkhe haino kisa chwraino tiffin rok khalai rikha song rikha hinkhe ta adha ghonta to haino wng thang bwle. 11ta time kana bwswk ba 1 ghonta rok. Hinkhe leptin khainani thangwi srapsa khe yang tola bwkhak permani khnakha. Tam perkha hinkhe Sabo nukha swkang? Ang no swkang nugo. Nwng se swkang nugo na? Hinkhe bo hinkhe to rokhoi tong nopsi mane. Aphuru hor jwlai jwlai ekdom kwbang wngwi tong. Hor khe ekdom chwngwi tong khe bo to uansukya mane mo to main road bwle. Daily no gari thango, koto gari phaio, tyre rok phatio, manwi rok kwlai khe. Amtwi rok no uansuk naikhlai liya na. Hinkhe ang leptin khai phaiwi nongkhorwi phaikha hinkhe yango pila lakha nuhuro gari bwkhak. Hinkhe tang ayang gari bwkhak tola pila langkha. Tam chini gari do bui masa swk sogwi kalangkha. Hinwi balting nukao beraui naikhlai naimani gari hor bachai tongkha hinkhe ang ani logino sakha, chini gari sabjan sokchai kalangkha. Na oko nongkhordi nongkhordi hinkhe joto nongkhor baikha, parani borok rokbo nongkhorwi phaibaikha. Hinkhe ang bwkrajwk song nongkhorwi phaikha hinkhe parani borok rokno koyek jonano phone khlaikha hinkhe jotono phaibaikha. Phaiphano chwng hor to butharwi narwgwi manliya. Norok nokni twi rok twlangnani chesta khailiya da? Chwng bahai khe chwng chesta khe khai manliya. Hor se ekdom bachai tongkha hinkhe chwng chesta khlai narwgwi manliya. Hinkhe koyek jona parani borok rokbo phaikha, oko kha hinkhe chwng ayang Takarjala rogo phone khlaikha, Pailabanga rogo mane bike khe start nai thangmani. Noko nurukha haiphano chwng sini rwgwi manliya. Horni time ba. O je o sokchajak mane hor mane duphung duphung tong Duphung duphung tongphuru bike start rwui ayang Takarjala bwkhang thango haiphano chwng horni time ba ang bo saichung. Ba bike number bo nurukliya, borok bo sini rwgwi marwkliya ta. Aswk. A jaga o je spot o kebo PS rok hai khe ba fire service rok hor butharnai rok phano phaikha? Phaikha. Takarjala ni swkang phaikha. Puila hwnkhe chini oro PS ni borok phaikha. Hwnkhe borok hwno norok twi kisa lukhe chakhamon hinwi hwno. Hwnkhe chwng bahai khe twi lunai, chini nok wngkha yang mura o, gari tonkha ayang main road o lama gana o. Hwnkhe chwng bahai khe thangwi lui mansinai ba. Hwnkhe borok phaikha hwnkhe Takarjala ni fire service rok phaikha hwnkhe borok hor butharwi srapsa hwnkhe no bisrango jani phaikha. Je o fire service rok phaiphuru kunu borok samung da khaikha, hor da butharkha? Butharkha. Butharkha. Hor butharkha. Borok no hor buthar pai chwng khe to kunu butharwi manliya. Mane khai manliya, mane kham bai sukha ta na? Kham bai sukha borok phaiphuru. Hwnkhe norok o malkhung bai je norok je chalugwi tongmani, o malkhung bai de norok ki mane tip rok hai khe ba reserve rok thangwi obo hai khe da chalai tong, tai tamo samung tong? Abo simino chini tai to kunu chini bagan rok bo kwrwi, chini kheto rok bo kwrwi, mobaino chai tongo chwng, mobaino cholai tong ta chini poribar. Hwnkhe Norokni bwsarok khe khorok bwswk? Khoroknwi. Khoroknwi. Khoroknwi tongmani masa sori hamya. Age to kaham no, hwnkhe o joko hotat te hamya wngwi pelarisa hai wng thangkha, tabuk khe to kok bo maya, cholwi bo maya. Hwnkhe ang bai ang to kunu samung rok khlai maya, baire ni samung khlai maya, ang to nogo mang hwnkhe je gari khungsa tongmani mobaino cholai tong ta chwng. Hwnkhe reserve thango, hwnkhe kisa misa mano, hwnkhe chwrai bo hachalma sogwijak. Hwnkhe chwng ang bai no nai laisui tong ta masa waisa, haiya khe dui masa waisa rok ma nai tong. Tabuk je o samung sitra khlainai rokno, je yak rwnai, je sokchanai rokno, nwng tamo kok sanai borokno? Borokno ba tam sanai soksa se kalangkha hwnkha ba. Jekha twi pha manjakna twi khe, Jotono naithwng kaham khe joko tabuk ani gari sokchajakha. Soni o kebono sokchajagwi mano. Am bagwi jotono sotorko khe tongwi kisa naichomnani bagwi nainani bagwi koi ta ang ba lukurokno. Ki o sokchajak tini o kebo mane norok walaimung hai khe ba nini logini chini da Manoj Kumar mane walaimung rok tore tongwi bai kena kuni rok? Kwrwi. Walaimung khe kwrwi. Kunu kwrwi na? Kwrwi, chwng hai khe se cholai tong chini poribar. Chwng Nini bumung? Ani bumung khe Suchitra Rani Koloi. Koloi na? Tongwi, tongwi. Rani mo tongwi. Tongo do, hai khe tongo. Taisa action no rwna jo. Khapangni takhuk tei bukhuk chong, chwng obo haino chini dara Manoj Kumar ni je malkhung je sokchajakmani, je spot no chwng ground report khlaimani bisingtwi norokno phunukha. Jara je samung sitra khlainai, jara yak rwnai, sabo sokcha, abo dati dati no romjaknai, abo PS naimwthang bodol rok tabuk yapri kwrak romwi tongo, borok naituknai, naituknai, borok rajyoni ha kwpla kwrwi hai abo kharwi yokya. Desh kaphano tikhlainai hinwi chwng koktwma bisingtwi sai mano. Hwnkhe belai kheno uanama singcha tabuk o nukhungo malkhung khoroksa ajiui borok obo hai khe bwsa bwtwi rokno rwng swrwng rwui rwngno kotor rogo porirwi tonmani o life rok, o jibon rok, borokni o songsar rok tamo wngnai? Tamo wngnai upai? Hwnkhe obo hai khe nukhungo obo hai khe malkhung rokno sokchaui tamo lab mankha? Abono tabuk swngmung. Hwnkhe tabuk belai kheno uanama singcha bongni nukhungo chaui totra thangya, thwi mwktwrwi thangya wng tongjajak baikha uanama singcha. Khungsa malkhung ajinani thangkha hwnkhe, painani thangkha hwnkhe bwswk rang mari nang, abo norokbo sai mano. Ereng ereng ya, abo ma gwnang ya, o malkhung ma gwnang man ya. Kamai khaiwi kolom twi yorwi, rang puisa khatiui o malkhungno paimani no. Khe khoroksani rang obwswk kolom twi khiklai rang khibiui malkhung paithani o sokchajagwi nini da lab ani da lab? Abono tabuk swngmung. Khe norok Nokbar News mangpilini bwkhaktwi norok nai tongnai rok bo bahai wngjakha, norok comment ni bisingtwi swnghordi nai tongnai rokno jotono hambai khulumkha. Khapangni takhuk tei bukhuk chong, chwng haino hai Nokbar News mangpilini bwkhaktwi norokno tubui ma phaio ka mangpilik, belai kheno uanama singcha. Thanai 25 August 2025 o salo hor kuthukni jorao malkhung sokchajakha, Alto malkhung. Manoj Kumar Debbarmani. Hwnkhe tamni bagwi sokcha khna? Bo sabo, bo akol hamya sokcha bo. Hwnkhe bini khuktwino chwng khna lainai. Hwnkhe sagradi. Tamo khe sokchajakha? Gari to sokchajakmani abo to ang ayang wngko school o chwraino tunui phainai nogo phirogwi nai. Or jaga time hwnkha hwnkhe 10ta somoyo sokphaikha ang. Horni, hor tho wngkha, hachal ba Khowai Rajnagarni. O nini malkhungo norok khoroksa kajak kha? Ani malkhungo khoroknwi chwng hwichaknwi no, hwichaknwi no phainai aro beraui nai, nogo kasaui nai, twi tukuui nai, nogo hap bodorop. Hwnkhe no chwng ayang gari budum sa permani khnakha. Gari budum sa permani khnakha hwnkhe chwng naikhlai naikha. Ayango je gari nwng malkhungno kabuwi nogo hapaima bai je sokchajakmani bwswk time wngna bo? Time gonta rok. 10:30, 11ta ni time. Bwswk minute wngno? Emne ayang mane malkhungni nwng nokhorwi phaikha. Tonwi malkhung hwnkhe 10ta ni, 10ta o no, 10ta aro ongkhophuru time naikha gari o ang. Hwnkhe 10ta o, 10ta somoy hwnkhe. Hwnkhe nokni ongkhorwi nogo phaikha, nogo phainai twi tukui musui, yang wngko nogo habwi nai, mai chaui nai, thulai sino hinwi nai, wngko mamui rok bebak no kwcham muthungwi okoi nai, twi tukui ang nogo hapkha, ani logini hwnkhe yang latrine khlaina hinwi phaikha. Hwnkhe a somoyo no ayang gari o atomsa budum khe pharrimani khorang khwnaui nai, ongkhorwi naisik naikha, naisik naimani aro kun pala maliya chwng, wngko a hor nukha hwnkhe no chwng yang PS o wngko chini outpost o phone khlaikha. Hwnkhe yang wngko fire service phone khlaikha. Obo o swng ta. Fire service rok phaikha? Fire service rok adha ghonta, ghonta ni pore sokphaikha. Kunu borok samung da khaima phaikha? Borok hor bwtha paikha. Borok phainai hor ma bwtha paikha. Hwnkhe je nwng malkhung kaham. Tai yang fire service dui dol no phaikha. Nwng malkhung je kaham kabui phaima bai, nwng nogo phai rest naui tukui musuwi nogo habwi mai twi chaui rest khaima bai. Bwswk time wngna bo adha ghonta ki 10 minute bwswk time wngna? Adha ghonta rok no wngsinai. Adha ghonta wngnai. Adha ghonta wngnai ta. Hwnkhe bisi to nokni bai chalya. Chini takhuk Manoj Kumar Debbarmani nok bai o malkhung je bathak rwmani, bini nogo kanani hwnkhe to mane malkhung kaimaya, lama kisisa hacham kuchuk, mane lama bo chayani bagwi ayang tola o no ma kabu main road o. Hwnkhe o main road bai bwswk chal o distance o bo chwng phunuknai, hwnkhe nwng oro tongo do hari hari yang twi yang phadi. Obo khe bini nok do, iko nok yang hari nwng bo. Iko yang twi nuhurwi se tongo. Yang twi phunukgwno malkhung ekdom dak dak se. Iko nuhurwi se tongo yang twi. Iko oro khe sokchajak kha tulung tulung khlaiwi. Hwnkhe sabo akol hamya rok sokchakha, bo jat hamya rok sokchawi obo hai khe kwlang thangkha. Hwnkhe abono uanama singcha tabuk. Hwnkhe nwng o malkhung paiphuru kwtal da paikha nwng? Ang o malkhung paiphuru second hand paimani. Second hand paimani na? Hwnkhe second hand bwswk rok khe paikha na nwng? Second hand aphuru paikha 81 rok thangkha. 81 rok. Mane nwng o malkhung no paimani tamni bagwi ma paikha? Naikhe ki o malkhung bai sowi da songsar no chaloknani hinwi uansuk? O malkhung ang omo songsar o bai choli tongo, o bai chalogwi nai wngko poribar choli tongo, ani bwsa bwtwi rokno obo baino porirwi obo nai laisubo tongo. Obo hai khe na? Hwnkhe chwng norok nai tongdi malkhung bo bahai khe sokchajakha, spot bo bahai khe wngkha, ekdom main road gana o no ekdom kinar o khe tonjak. Hwnkhe o spot o bo chwng thangwi norokno mangpili phunuknai. Norok nugwi mankha na chini dara Manoj Kumar ni o lama rok nahari yang twi. Hwnkhe yang twi rogo kunu malkhung dai mansi o hai diba dai maya. Hwnkhe bini o lama se chikon tete borok himna se tan tani. Hwnkhe bo bai khe himchinai ba. Hwnkhe yang twi iko o lama iko gana o no iko pis main road. Hwnkhe yango kunu bini malkhung dai mayani bagwi nogo twlang mayani bagwi bo o lama kinaro no tonmani. Hwnkhe chwng spot o thanglainai phari twrwk twrwk. Cut khaio di, ready khaio di. Norok nugwi mankha na iko bono main road, hwnkhe bini malkhungo chwng thanglai tonglaio. Chini iko da Manoj ni bini malkhung bo bahai khe sokchajakha. Hwnkhe o spot gari ekdom kahama kuphur Alto, hwnkhe je sokchajakmani bo bahai khe sokchajakha iko. Norok nugwi mankha na mangpili nahari. Ekdom sokchawi rijakha ekdom nahari. Hwnkhe belai kheno uanama singcha bo saboni tongmung rok obo wngkha na. Ari yang taisa camera, camera gana o phadi hachal ta thani. Iko yang bising rok biyang phunukdi twrwk twrwk khlaiwi. Bising rok kunu mungsa phano ma rwkliya, kunu mungsa phano ma rwkliya. Bebak no khamwi thapla chawi thangbaikha. Hwnkhe obo hai khe Tiprasa rok o gari o, o malkhung bisingo kawi aram khe mane borok hai khe ba tip rok phano sokna bo rang puisa ajiwi tongmani. Hwnkhe o bisingo tabuk borok dawi ajiwi tongmani bisingo tabuk twiyo kochokjak. Bo akol hamya bo hai khe sokchawi rwkha na. Belai khe uanama singcha gari kwlwksasa family ni naithok oro iko seat bebak tongbaimani agi kahama wngano. Hwnkhe bebakno tabuk sokchai rwjakmani bisingo belai kheno uana chinta kwlaijak, thwi mwktwrwi thangya wng tongjak khna. Hwnkhe chwng bo baino detail kok salainai. Hwnkhe chwng je spot o chwng phunuk laikha bini malkhung je sokchajakmani ekdom lama iko yango norok nugwi mankha lama yang Takarjola thangmani. Hwnkhe yango phunukgudi yango hwnkhe Bisramganj thangmani lahar. Hwnkhe o lama o no je tonmani hwnkhe chini dara Manoj Kumar ni. Hwnkhe dara sagari, nwng to o lama o tamoni bagwi ma tonkha, mane sal brum brum da nwng tonwi tonmani obo? Ang o jaga to tini waisa ya, sal brum brum no o jaga no gari tonwi toni o. Ani agi je 10-15 bosor o jaga no gari tonwi toni o, kunu wngya. Kunu wngya na? Kunu wngya. Hwnkhe a dino khe tamni bagwi a dino tamo bagwi omo hai wngkha, ang bo kunu saimaya. Mane kebo bai nwng sutro walaijak rok? Kebo bai sutro walaijak to kwrwi, omo dara twi ang tip rwi obo rwi nai bui bai rang manthai obo bo kunu kok banglaiya. Obo je khlainai rok tam hwnwi uansugwi khlaikha, abono ta. Abono mane nwng tabuk o je o malkhung je sokchanai rokno tamo bobo hai mane borokno romnai da, tamo bobo hai naituknai da nwng mane police PS rogo kunu FIR da khlaikha? Ang to obo je omo hai samung hamya, omo hai sokchanai rokno abono romnani bagwino police obo obo rwkha. Rwkha na? Bo PS rwkha? Chini oi Amarendra Nagar outpost o. Outpost o na? Hwnkhe borok bebakno inquiry rok khai Borok bebakno inquiry khlai phai thangbaikha borok. todonto toli nainai amo twi hinwi sai thang bai kha ta. Hwnkhe amchaini kolok kotor mane sinai nuknai neta rok le phai de nai phaikha nini? Phai, ano oro phai nai phaikha. Phai nai phaikha na? Borok le tamo sa? Borok bo omo haino kok sata. Mane borokno omo hai je sana, omo hai samung sitra tangnai, omo hai sokchanai, obono kisa toliwi todonto khlainai, police rokno rom, wngko kisa kaham khe nainani bagwi nai kok sai thangkha, kok sai thangbai kha, oro wngko Jompui Jolen da Arjun phainai. Hwnkhe obo hai jokhon tei samung sitra, nwng omo swk bisi kolok kolok romwi no tono, oro malkhung hwnkhe aphuru mane kunu swngya, kunu khoti swngya, hwnkhe tamni bagwi a din rogo khe obo hai wngnani nangkha, abo se tabuk swngmung. Abo tamo wngwi amo hai wngkha, ang bo tam hwnwi saisinai, borok bo nukya, sokchanaino bo. Hwnkhe nwng jokhon te o khamwi tongphuru o awas je per phuru, aphuru rogo mane borokni oro kunu mari da nuk bachajak rok? Aphuru bachajak rok kunu bo kwrwi, jokhon te pudumsa khna phuru khnakha, hwnkhe bike khorang kaisa khnakha, ayang bike khorang khnakha aswkno. Biyango thang abo? Abo Takarjola digi thang. Takarjola thango. Jokhon te o permani somoyo? Permani somoyo. Bike khorang khnakha. Bike khorang khnakha ta. Emne bike khungsa rwng na? Bike khungsa wngnai. Khungsa na? Emne borok le bisi bal bangya nung? Borok le bang glak. Khoroknwi rok, khoroktham. Khoroknwi rok. Wngnai ta khoroktham rok. O kamini bumung? O kamini bumung hwnkhe Nobochandra Para. Nobochandra, hwnkhe block khe? Block hwnkhe Jompuijala block. Jompuijala block na? Hwnkhe nini bumung? Ani bumung hwnkhe Manoj Kumar Debbarma. Hwnkhe nini mane family khai tong bwle na? Nwng kunu se borok da khai? Ang kunu obo khlaiya. Mane o malkhung rok? Malkhung, o malkhung chalogwi no ani songsaro poribaro choli tongo. Obo hai ta. Khapangni takhuk tei bukhuk chong norok nugwi mankha na, Takarjola, bar Takarjola bai khopjak Amarendra Nagar. O amchaio no chini takhuk Manoj Kumar Debbarmani malkhungno sokchawi tam lab man norok? Tam lab mankha? Ha? Do agi rogo je walaimung rok tongna, mane bulaijak rok phano wng mano no, mane obo hai rok tobo, mane obo hai manwi rokno paimani le chayo. Chaya. Bohot chaya. Kwtam wng sinai borokni life, mane bini nukhungni bebakno bo o bai se, mane o malkhungno tip rwui se nukhung songsar rokno ajiui hai khe bo family chalok tongjak khna. Bwsa bwtwi rokno kolok kotor khlainani, rwngno kotor rogo porinani hinwi uansugui imang nugui tongmani, bo tabuk success da khai mano. Bo tabuk tamo khe thunai, tamo khe chanai mai. Belai khe uana chinta kwlai tong khna. Hwnkhe bo samung hamya khlainai bo borok rok obo hai khe sokchanani nang kha. Abono tabuk swngmung. Borokno paiya, malkhungno paiyo. Rajani ha kwpla kwrwi norokno naitugwi tikhlainai. O samung sitra khlainai rok sabo khaikha abo. Obono tabuk swngmung. Yokya, sabo khaikha. Kwbangma tabuk murder khlaiwi je kharmani bebak naitugwi tikhlaijago, bebakno Delhi, Bombay phano kharwi tongwi di, kun jaga yokya, rajani ha kwpla kwrwi. Manjaknai no manjaknai, sabo obono spot khai, sabo sokcha, sabo yak tong. Khoro bwswk. Belai khe uanama singcha. Bo oro bini nok lama chayani bagwi bo oro mamang kwlangwi thangphu. Hwnkhe omo swk balok tongkha, kunu mungsa phone se bini malkhung, kunu spot wngya, sobo sokchajakya, top tokjakya, glass bo swbaijakya. Manwi mungsa phano clip, pim, kaisa phano kwmaya. Tamoni bagwi a dino khe sokchajakna nangkha ba? Chwng tini ground report o chwng phailaijak Nokbar News mangpili bwkhak twi. Aw chini oro cameraman tongo Hridoy Debbarma. Hwnkhe norok naiye o video bobo hai wngjakha comment ni bisingtwi songkhodi nai tongnai rokno paithago hambai jotono no.